Cuando logremos entender que no somos de nadie, que no pertenecemos a nadie, pero que llevamos en nosotros un poco de aquellos que nos quieren, que apuestan por nosotros, que día a día nos demuestran su afecto. Cuando logremos entender que la locura y el desorden son parte de la vida y del amor, que el amor no es perfecto y nosotros somos imperfectamente perfectos. Cuando logremos entender que hacerse mayor no implica ser aburrido o aburrida, que hacerse mayor es el mayor privilegio que la vida nos puede regalar. Cuando aprovechemos cada instante como si fuera único, vivamos el momento, nos demos cuenta que lo importante es el ahora y nunca es tarde para empezar. Cuando veamos la amistad como un regalo, el amor nos traiga libertad y alas para volar. Cuando nos demos cuenta que algunas amistades pueden nacer de un silencio compartido que es capaz de crear un respeto mutuo. Cuando caigas una y otra vez y veas que no pasa nada, cuando tropieces y aprendas a vivir con tus cicatrices, cuando te des cuenta de que más alto que nosotros solo está el cielo, cuando confíes en tus posibilidades, en tu capacidad y te brindes una oportunidad, entonces, y solo entonces, te darás cuenta de que ser feliz no es tan complicado como parece. ¿Estás en Espacio Mujer? Sí, realmente. ¿Cómo nos cuesta entender, no? Que no nos podemos adueñar de las personas. Que por más que intentemos brindar amor, siempre va a haber personas que nosotros amamos y que no nos van a demostrar lo mismo, no nos van a entregar lo mismo. Y no pongamos excusas de que cuando fueron chicos no les dieron amor. No, la gente lo decide así. Hay personas que prefieren el dinero y amar a los demás porque, o mantener un vínculo con los demás solo por eso. ¿Cuántos hijos no están con sus padres por la herencia? ¿Cuántos hijos no maltratan a sus padres hasta llevarlos a la tristeza absoluta porque los aíslan, no los dejan salir a la calle, no los dejan tener contacto con los demás? Hasta que o terminan volviéndose realmente con Alzheimer y problemas mentales, o sea, terminan estando enfermos o terminan directamente en muerte. Y no es que lo diga tan livianamente, porque no solamente le pasa a las parejas que son abusivas, que juegan así, les pasa también a personas mayores, ¿sí? A los niños también, porque si bien los niños tienen que estar en nuestro cuidado, pero padres abusivos creen que los chicos tienen que trabajar para que ellos puedan tomar alcohol, para que ellos puedan drogarse. Y realmente es un abuso psicológico, es un abuso muy fuerte, hasta físico en ocasiones. Entonces, cuando uno va despertando, si es que llega a una etapa de vida consciente, porque por ahí normalizamos cierto maltrato y lo tomamos como mi padre es así, mi madre es así, mis hermanos son así, entonces lo tomamos como normal, hasta que nos vamos dando cuenta de que a nosotros nos cuesta conservar vínculos sanos. Es ahí en donde sabemos que hay un problema, porque nuestras actitudes hacen que de tanto perder nos aferremos a relaciones tóxicas, a relaciones equivocadas, en donde no hay un respeto mutuo, no hay cariño mutuo, no hay nada mutuo, ¿sí? Ni siquiera la palabra de aliento mutua. Y puede ser que las mujeres, sobre todo, seamos celosas, que eso no está bien, hay que tratarlo realmente. Porque el hombre también necesita un abrazo y eso es algo que lo reconozco. También me pasó mi etapa de tóxica, no se van a creer que soy amor y paz todo el tiempo, ¿sí? Pero es justamente porque por el miedo a perder a alguien. Como si esa persona no pudiera elegir, ¿no? Porque también depende de lo que le hagamos sentir al otro, depende de los valores que tenga el otro. Si vos sabés que diste todo en una relación, y lo mismo decide cambiarte porque se le cruzó un culo mejor,
digamos, una cara más bonita, ni siquiera un carácter, ni siquiera una persona que admiran, sino una persona que simplemente pasó por los ojos, ya es una decisión del otro, de la otra persona. ¿Sí? Pero cuando realmente uno tiene un vínculo sano, deja ir y también pretende adquirir esa sagrada libertad que realmente nadie te la tiene que quitar. O sea, no pienses que alguien es dueño de tu vida y vos tenés que hacer lo que esa persona diga para tener un vínculo. No, para conservar nada. ¿Sí? Somos dueños de nuestras decisiones y de los resultados también. Entonces, cuando aprendemos que la libertad debe existir, no obligamos a nadie, a ningún vínculo, nadie está obligado a cumplir con nada. Por eso es que te agradezco a vos que estás del otro lado, que voluntariamente decidís aportar al canal con tu donación, decidís aportar con tu me gusta, decidís estar con cada vista, porque realmente me hace sentir que querés sanar y que buscas algo maravilloso para vos. Abrir los ojos, sobre todo. Cuando uno está dispuesto a abrir los ojos, está dispuesto a sanar, está dispuesto a saber a dónde está parado, para corregir, para repararse, primero que nada. Porque ya les dije que el amor propio es importante para sanarnos primero y después, ¿cómo era? Sanar el entorno. ¿Sí? Esto es muy interesante y es muy importante tomarlo en serio. Porque no parte del egoísmo. Eso no es amor propio. Pero sí es valorarnos. Si a vos toda tu vida te dijeron que sos un inútil, que sos una bruta, que te dijeron las peores cosas, y hoy por hoy, a la edad que sea, te das cuenta de que no era así, y empezás a valorarte, y empezás a quererte, y empezás a tomar las cosas como de quien viene, es ahí en donde todo empieza a fluir y empieza a cambiar, porque le sacas la mirada a eso negativo, a eso malo que te dijeron, que te traba, que realmente sin duda te consume la salud mental, la salud física, porque la depresión ustedes saben que no tiene límites. Hay personas que pueden estar en una cama un día completo, una semana completa, todo el mes, y hay personas que directamente terminan con su vida. O se enganchan en vicios, en adicciones, vamos a decir, ¿sí? Entonces, estar mal pasa a ser una costumbre. Y no debe de ser lo común. Por eso es que les digo, les repito en cada video, en cada momento, que todo pasa por el amor propio. Cuando uno dice basta es porque se empezó a querer. Cuando uno empieza a ver sus logros como algo maravilloso, cuando nada te distrae de tu objetivo, ni los silbidos que se escuchen afuera, ni los gritos que se escuchen afuera, ni los perros que ladren, ni nada, ningún ruido de afuera te puede distraer en tu objetivo, en lo que estás haciendo. Eso es producto de tu amor propio. Eso es producto de yo sirvo, yo soy. No creerte superior a nadie, pero sí valorar lo que decís y que vaya de la mano con lo que haces, con lo que pensás. Porque cuántas veces también sabemos lo que está bien, pero no le llevamos el apunte. Porque como nadie piensa en esto, pensamos que por ahí actuar como los demás es lo que nos sirve para convivir. Porque en realidad el que pone los puntos en claro no es agresivo. El que pone los puntos en claro es quien se ama y respeta. O sea, si se ama a sí mismo, sin duda ama al prójimo. Si se respeta a sí mismo, sin duda respeta al prójimo. Y esto hay que propagarlo. Es importante propagarlo. Porque se cree ignorantemente, no sé si existe esa palabra, pero me gustó y la dije, se cree de verdad que salir a gritarle a los demás, eso es hacerse valer. No,
En un momento de ira uno no se da cuenta que está hablando fuerte, ¿sí? Por ahí las cosas se salen de contexto y empieza uno a subir la voz y el otro también sube la voz, pero no se escuchan. ¿Vieron las parejas cuando pelean? A vos con tu pareja te debe haber pasado seguramente, a vos que estás del otro lado, quiero que me lo dejes en los comentarios por ahí. Cuando hay peleas, discusiones fuertes, en donde se dicen palabras feas, hirientes, porque están hace tantos años que se conocen, y por ahí el otro para herir da como en la herida, ¿no? Como, ¿viste? Da en eso que a vos te importa, y eso indudablemente te hace saltar la chispa, ¿no? Y es un caos, se arma el caos, se arma la hecatombe. Pero por lo general, cuando sucede esto, ninguno de los dos se escucha. Uno habla fuerte, el otro habla más fuerte y hablan muchísimo más fuerte y cuando se descuidaron ya la discusión se fue de mambo. Y es por eso que siempre les digo que controlen, traten de controlar, de atar la bestia, no se vayan al carajo, ¿sí? ¿Cuesta un montón? Sí. Tener dominio propio cuesta mucho, pero vale la pena porque te ahorras un montón de problemas que son absolutamente innecesarios, porque somos personas y debemos hablar civilizadamente, por más que nos cueste. Nuestra verdad no va a sonar más fuerte porque gritemos, vaya la redundancia, no va a sonar más fuerte. En un juicio, por ejemplo, gana quien habla claro, quien tiene argumentos creíbles hacia una determinada situación. No es quien grita. Yo sé que te da ganas de gritar cuando escuchas mentiras sobre vos. A mí me pasa. Y por ahí, con los TikTok, ay, me saco la rabia. Digo verdades, ¿no? Alguna publicación de Facebook, ahí alguna frasecita, viste, que resuene justo con lo que te está pasando o con lo que te haya pasado. ¡Ah! La publico, me gusta. Por ahí da ganas de esto. Da ganas de decirle basta a la injusticia. Y creemos que gritar nos lleva a decir nuestra verdad. Pero no, ¿sí? Hablo por el micrófono porque me encanta hacer locución. Y creo que nuestras palabras tienen que tener una repercusión y tienen que tener un sentido. Para vos que estás del otro lado, para que no solamente te aprendas el verso que te estoy diciendo y después lo digas en tu canal, ponele, que eso estaría buenísimo, porque yo tengo mi alcance de gente y seguramente vos que estás del otro lado tenés el tuyo. Y que mis palabras sean tuyas para mí es un regalo del cielo. En serio, para mí es un privilegio, porque sé que mi información no solamente te da plata, sino que mi información te entró acá, en la cabecita. Y entonces uno con su ejemplo puede cambiar su entorno, puede cambiarse a sí mismo más que nada. Y después ser un ejemplo para los demás. Y que los demás puedan tener admiración por sí mismos. Y que empiecen a verse y a valorarse y van a ver cómo se termina ese chusmerío barato. Porque ya no te preocupas por si el otro tiene, por si el otro no tiene, por si el otro hace, por si el otro no hace, no te importa eso. Cuando vos te valorás a vos mismo, simplemente sos herramienta para el prójimo. Decir, si alguien necesita ayuda y me la pide, sin duda. ¿Sí? Una vez. Ya si me agarra de tonto, ya no. Los buenos no son tontos. Empecemos por ahí. Pero transformar tu vida ya depende de vos. Y es por eso que hay que quitar esas expectativas. ¿Sí? Es muy difícil esto. Muy complicado. Porque nosotros quisiéramos que realmente los vínculos sean mutuos y que sean buenos y que sean sanos, y no siempre se dan así. Ojalá pudiéramos tener paz en el mundo, como este Buda. Ojalá fuese así. Yo creo que nos ahorraríamos un montón de problemas. Nos ahorraríamos muchas cosas, muchas situaciones injustas. Muchas situaciones que son, que no deberíamos pasar como seres humanos. Pero cuesta. Cuesta pararse en el aquí y el ahora y decir ya no más.
y entonces sacar un poco de expectativas de lo que nosotros quisiéramos obtener de los demás, nos libera mucho de decir, todo vuelve, ¿no? O sea, si no recibo de los demás, si no recibo de esas personas que a lo mejor ayudé de corazón, en el que yo estoy incondicionalmente, la palabra incondicional es sin condición, estés o no estés, yo voy a estar. Pero cuando sabemos que no se están aprovechando de nosotros, o cuando sabemos que se están aprovechando de nosotros, es ahí en donde nosotros quitamos esa ayuda. Sí, soy tonto, pero no tanto, ¿viste? Como que no da, de verdad. Entonces sacar un poco de expectativa nos libera mucho de tensión. Así que yo te invito, a vos que estás del otro lado, que no te angusties. Lo bueno también vuelve, y esto lo dije un montón de veces. Así que defende tu verdad como estandarte, que siga siendo tu insignia, tu lema, de verdad. A la larga trae muchísimo beneficio, porque la llave de la felicidad la tenés vos. Gracias por estar del otro lado, te quiero un montón, te abrazo con el alma, suscríbete si todavía no lo hiciste para que cada vez que haga un video lo puedas disfrutar. Recordá que al pie del video te dejo el enlace por si querés colaborar con el canal como ya tanta gente lo está haciendo. Sigamos por este camino de paz, de felicidad, de abundancia, de prosperidad y de éxito. Gracias por estar ahí.